Si un día despiertas y ves a tu perro parado en la puerta del cuarto, mirando fijo a la oscuridad, no lo toques. No tiene miedo de ti, tiene miedo de lo que está detrás de ti. Regla 1. Si gruñe hacia un rincón vacío, no enciendas la luz. Si para, estás seguro. Si aumenta, finge dormir. Regla 2. Si bloquea el pasillo, obedece. Él vio algo antes que tú. Regla 3. Si empieza a aullar bajito, cubre los espejos. Significa que tu reflejo no está solo. Regla 4. Si te mira directo, dile, sigo siendo yo. Si no reacciona, reza. Y si escuchas tu propia voz llamando al perro desde afuera, no abras la puerta. Solo sujeta su hocico y repite su nombre 3 veces. Así recuerda que la voz del patio no eres tú.